Te boi no pore de, te bor icche. Boi porona gom. Ei jara boiyun tubong ar ekkune mui. Tripitokkun bekkun tubatte de. Tubele te iyot hono sahajjo pele debota iyot Tripitokko puribe ar. Iyot do Bangladeshot Tripitokko no poro. Te bekkun elo, te order. Binoy 4 bojor. Hona? Pali loi ar igu pora puribo. Pali di. Pali loi ei igu pora puribo. Te onubad. Binoy 4 bojor. Sutro 5 bojor. Obhidhormo 5 bojor. 14 bojor pora puribo. Obhidhormo bej lagibo. Order. Pali ar Tripitok. Onyo bhasha boi puribi jano ar. Te se guri puriye puri, chup puri dile ere nirban oi jebo. Majhe mujhe gom adi bata noi ar. Mui Binoy bicharot, mui Sutro bicharot, mui Tripitok bicharot, se majhe mujhe no hona. E doctor ele, mui doctor, iyo no hona. Ye murgo hoi. Ye doctor elak. Juro guri thago, tumi juro guri thago. Chup guri thale tumi nirban. আঘাত প্রাপ্ত হও কংসের ন্যায়। যদি নিজেকে নীরব রাখিতে পারো, তাহলে তুমি নির্বাণ প্রাপ্ত হয়েছ। আর বাদ বিবাদ করো, আর থাকিবি না। বুঝছো না বুঝো? আঘাতপ্রাপ্ত কংসের ন্যায় নীরব, তাহলে তুমি নির্বাণ হইছো। আর বাদ বিবাদ ক্রোধ ন থেকো। Ene Buddhor mare honye baje oi. Te gori boiyun do pai, Ingreji bek boiyun pai. Te dine wattonde, iya hajar hajar dilon. Ikko bor gole oyonde, se byakaronon bekkun dibe, sebo bele setta guri. Bek byakaronon ani dibe bek. Buddho dhormo mote byakaron jidukko agon. Byakaron. Ar Tripitok. Ar Lokoniti. Ar aro nana agon boi. Bekkun tumi bacche. Te ene Changma Borua MA, doctor eso. Buddho dhormo gobesona gorogi. Te Binoy pora boli order pora 4 bochor, Sutro 5 bochor. Ar khoroch bere bere oi jar. Uru bana besi pora poribo. Te sigun porinei Tripitok 14 bojor chup guri thele ei oro oi lagoi. Maje maje gom no madiba ar. Te Rajguru Bhante puriye puri gom macche, ei oi. Shastro gyane ho, margo gyane, man dorbo degaiben na. Shastro gyan, margo gyan, man dorbo no degaiba hotte. Mui hissu shastro parong, mui hissu margo parong, ei manje uju no hobar hoye. Bujo? Agatte Buddhor mui dharmik, mui siloban, mui gyani, mui pondit, iniyo hoi no pare bole manje uju. Ar iye sanji. Mui siloban, hoi no pari. Mui dharmik, mui pondit, mui gyani. Ini manje uju no hoyo, bujo?